Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket may nga adalan ket kinunana kadakwada. In kayo iti entero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin aparswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to. Ngem ti di mamati madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko paksyaten danto dagiti demonyo. Agsao danto kadagiti sabali apagsasao. Uray no agiganda kadagiti uleg. Wenno uminumda iti sabidong. Di danto maan-ano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit. Ket umimbag danto. Kalpasan ti pannakisao ni Apo Jesus kadakwada nayuli sa dilangit. Ket nagtugaw iti makannawan ti Dios. Napan nangas kasaba dagiti adalan iti amin adiso. Timultulong ti Apo kadakwada, ket pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasabada, babaen ti panangted na kadakwada, kadagiti pagilasinan ti pannakabalin. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ohayo. Nabaya nga di mo ti good morning na ti Japanese Ohayo nya. Nda kayo nga nalaing nga nagyan ijay sak lima nga aldaw milaeng no mo good afternoon konnichiwa kunana mo dayay Ohayo. Arigato kunana mo no thank you very much. Arigato gozaimasu kunana mo dayay. Makamo kay tumutan di biyagyon basta dayay na tinaadal ko nya. When maya mo nagpasyar tayo, taado ti maamuan, amoyo di Japan, wala kayo nga napnapanan, talaga madlaw mo, diferensya na ti Pilipinas, umo na, nadalos, nagado ti parke, nagado dagiti establishment, nga awan ti basura da. Apaya, iyawid mo ti basuram. Da kayo mat umay kay makimisa nalpas kayo nga nagpunas ti tisyo indi suyot tan da kaminton ti mga mangpunpuna isuda na dalos awan makitam ti disiplina dagiti tao ijay train awan ti agsasao da kamla nga Pilipino ti agmamarites ijay isuda awan bibibiyang da no agsasao ka nga nagado ti tao kunadalan foreigner kunada kanyam hanga haan nga maibagay ijay kuada ti maysa nga naka amaze iti kultura dagiti Hapon. Handa nga agtats. Awan ti tats. Uray kanuno agapa kayo, urag binbinog kayo agmalmalim. Ti umuna nga dumanog uno sumipat iso mamulta. Iso nga kanyada kasdilaan. Originanang kinubing nada. Datayo ka no nakakita di ubing umuna nga aramidan tayo agmano nya, lamano, embrace isuda awan sila. Ti emotion da awan dala kunada lang sa dala agdideket no ijay train tata napunno da ijay train kasi awan ti tats iso ti kunak ay sa baldi tamot ti nagdudumaan tayo no mats kanya tayo nga Pilipino tanong nagsangkot tayo ng daduma adda pa ilaan day tay panag mano no agkikita tayo aglilin na mano agi in-embrace no makakita tayo ti ubing di mo tayo ubing no ubaenda ko mo na dumaga ay nag-cute buludak man hello kulikulin titin ng mga ipalapala nga to kan ay naglumag kunam jiping-ping na ka kunam tuman ni nanang ka haan mausugan kasala niya la connection ta sa umag ken mausuganan so kas tayo jiping-ping na no daduma kanyada awan kay ka nagmayat-mat nga kultura da sa bali magkanya tayo ta very ko buludak man iyawid kon kuna tayo pa di anak yung daduma niya so nadaduma apan tayo pidil-pidilan. Ni magkumpadre, ha mga jay ping-ping di ubing di pidilan na, jay mo ping-ping ni kumare. Ni mo kumare kay kayat na mga feeling. Di kanya da awan. Wen, daya ti sabali ti kultura da. Kada tayo mat, no ginanang, apo, ay nag-cute. Naka-feeling mo ni nanang ang hindi mo dayay feeling na kakasla iso pagagupuan di anak na adapay may nga lolo nga nagkuna no rumwar to di apahok hantulan nga ti makaub-ubba kunana rimwar karup-rupa na talaga mas laburangan ngaan gayay daytoy tatta ti celebration tayo iuuli ni Apo Isus sa dilangit
Iti may sapay nga rambakan tayo World Communication Sunday. Ti datay mo ti sibil Mother's Day nya. Ala, kablaawan nyo, Happy Mother's Day kada kayo amin. Naduma-duma ti mother nga awagan tayo datay dito Pilipinas kat sa Bali. Nanang biological mother at the mother of 1, 2, 3 daydiinang ko ako mother of 13 gasam data 13 kami nataylaeng ti tallo dagiti tinanang biological mother nya adda dagitay haan met nga nagbalin nga ina nga naganak ngem dijay akemda nakarkaro pay ngem ginaganak nalipatan da pay tinagasawa gapota nagpabasa da nagaywan da kadagiti kakaanakan or orehaan nga kakaanakan nagtartaraken da nakarkaro pay di ayat da ngem dagiti nanang adda mo lola amin akwarta na ited na di apo na nakarkaro pay nakonkonsinter pay dijay lola ngem dijay naganak iso nga agapa pay dijay katugangan ken di manugang no dadduma ta dijay nanang di ubing keddelen na dijay lola ilunlunod na sika kumati ka kunana nakarkaro pay di lola iso nga ti mother kanya tayo at the biological at the adopted or whatsoever nya pangawag ta dijay iso nga da tayo no mother ko na tayo nakaro tinanang ti ayat ti Pilipina nga ina sa Bali. Dapat dagiti dadduma no mapanla ko maagbasa wenno ag-excursion di anak na mapan makiayayam ginanang haan nga makaturturog madijeri nana kuna ti maysa kadagiti facilitator mi editi psychology kunana ta about family di topic amoy ginanang kunana ja mo no kasano tadakay mo lang nanang ti makari na no pimanaw di anak iti rabiin no pimanaw kayo kunana haan nga makaturog ni nanang half sleep uray nakaturog ngem kasla pakirikiramdaman na. Santula at the peace at danto kapya di kaungganan no nanggag na nga simrek ka di kwartomon wano nagilakkan ti ruangan sa Bali nga rina ti ina. Asya ti nabilag ti ina kanya tayo nga Pilipino kunada nga rod ka sinungaling ang nanay ko kunada sinungaling ka no dagiti inna taapaya nangangangkan, oray mabisbisin ni nanang, gapot ang kurang di para anak, wen nabsugak. Pagod ka nanay, hindi kaya ko pa. Oray agsaksakitan, nagiti nanangan, handa mabalin ti agidda, apaya, adda nga rod, anak da. Iso nga no nagsakit ni nanangan, kunadan na karon. Nga ilablabahanan na damot adagiti nanay nga kundi arte gapot makatulong mo dagiti anak nan ka apo na sakit maamin nga kukuna ay jak makapagna ay dagiti mo ilampay dayan overacting mga talaga diyan OA ngem tinanang sa Bali nga talaga kunana dayan nya isongorod nga Mother's Day isogorod nga dayan nanang no pampanunutem na ti anak na aramiden na amin. Siguro di ti karigatan kadagitay OFWs tayo. They love their family. Ay ayatan da di pamilyada. Isakripisyo da ti kalaban da. Iliw. Masaktan da ngem they have to masapol nga aramiden da. Nagsakit to mga panunot di to mga nabati. Ay sa Bali ti ubrana. Anya nga doble di nga sakit. Doble-doble nga sakit met ade jay or the other way around sa Bali mo ti maramid ngem tinanang datayo a pamilya datayo nga Pilipino sa Bali di jay dungo tila nakasaksakit nga panunutan na dumangay niya ginanang inaramid na amin in sakripisyo na amin in the end ka awan to kabalay na may sanan to ala kitaan dayto no madamdam dayta kastoy mula kanya tayo. No da kayo nga naganak da tayo dagiti nanang handa ka baelan nga baybay-an di jay anak da. Sa Bali mo ti kulturan an gaytay di makelang ka pinanawan dan sa Bali di jay da tayo haan. Kasya mula ni Apo Isus imuli sa dilangit no na nari na yu dayto ebanghelyo nagmayat. Inya ti kunana ing kayo bunyagan nyo ida iwaragawag yu ti na imbag adamag ti mamati maisalakan ti hanga mamati madosa kunana napanen
Ngam no paliiwan nyo iti ebanghelyo ko nana. Napanangas kasaba dagiti adalan ti amin adiso. Timulong ti apo kadakwada. Ket pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasaba. Babaen ti panangtid na kadakwada ti pagilasinan. Imulis sa dilangit. Ngam haan na tayo abinaybayan. Napan isuna. Ngam haan na tayo apinanawan. Dahil ko matinalaklak nga awatin nga term na. Iso nga dagiti adalan, napanda na nga kasaba, napanda na isuro, kinagkadwa ti apo ida. Iso nga kunana ka, I will be with you till the end of time kunana. Makikadkadwa akto kada kayo agingga na ti panungpalan. Therefore, adda kada tayo. Dadtoy din na tayo. Adda may nga nasirib nga nagkuna. Paris that is bombarded by a program, kunana niya, programs, but not anointed by the Holy Spirit, baloni. Tikano parokya or institution or family or whatsoever in nga group nga nagaburan ti program, plano, amin-amin, ngamnohaan nga anointed by the Holy Spirit, awan mama ay na, baloni. So dahil dagiti agkukontes. Successful kami. Successful ak nga ama. Successful ak a businessman. Successful ak a padi. Mind nyo, define successful. And yet is successful. Dahil paglalabanan tata. Ngon si kananang kintatang ka inaramid mo amin niya kabaulam. Graduates mo dagiti anak mo or at dahaan man na nga tumutin kam da mayat ti panagbiag da. In the eyes of the people, yes, successful ka. Ngam no haan nga nagaburan ti ayat no awan ti ayat ken rin respeto ita nga pamilya bagsak to pay laeng. Adda kanya-kanyang sanikwa, adda kanya-kanyang kukwa, adda kanya-kanyang pagadalan, ngam no dida kanto pay malagit nga nanang kintatangan ta successful ay kunayo nga successful dan kaawan mo di pudpudno nga ayat ijay pamilya bagsak to pay laeng. Kasi mala nga ore ti pagtrabahuan, ore diti parokya, successful kamin apaya nagadunalpas mi, very good. Naggagagot dagiti commission mi, yes. Active da amin, yes. Ngam anointed ka di Holy Spirit. Agtrag-trabaho ka di Espiritu Santo idta nga parokya. No haan to pay laeng. Ti pagbalinan na dita nga parokya, it turns into social organization, inorganize mo laeng. Ngam no awan ti ayat, awan ti sinakit, awan ti panagkaykaysa, no awan ti respeto ti tunggal maysa napukaw to. The same ora yung unag ti pamilya. Iso tay kunak nga rod nga. Anya ti successful pamilya gaputa adu ti napundar na. Haan. Nangangato ti adal ti anak na. Haan. No aging gana ti panungpalan, adda pa nagsisinakit, adda pa nagsisinnaranay, nagmayat nga kitaan ni lolo wenno ni lola. Uray agkapsutan, buo di pamilya nga mangsarsaranay. Uray adda mailawan nga agbasol nga pamilya, agpipinakawan, agsisinnaranay, nagmayat nga kitaan. Tinakasaksakit a kitaan ti pamilya. Nagsasuccessful ko na tayo, dagiti anak da, adda kanya-kanyang sanikwa. Ninanangkin ni tatang, tawagan dalabasin, ay, ustaw, pagbiitlaan ka na, trabaho akong. Inton na tayo mapandanto ko na agindodongaw, pagkawanan na. Anya, pwede maalat na pakawan. Iso nga successful ko na tayo, nohaan nga anointed by the Holy Spirit, dahi ta pamilya, uray nga ta sanikwa, da amin nga sanikwa. Uray nga tano kasano kapintas, dahi ta nga parokya. Nohaan nga gargarawon ti Espiritu Santo, tila makikitam di kakadwam, basol, pagkurangan, di ka mo tumulong, awam mo ti ayat king ka. Iso di ko na danuhan nga, no ti pampanunutem kagbalin nga successful, ti pampanunutem bagbagi mi. Lumamlamangak, mga abakak. Ore ka kita kakabsat mo, dakdakkel ti kita ngam ni kabagais.
Successful ko na yun DJ. Nohan nga anointed by the Holy Spirit. Nohan nga gruruar ti ayat lat nakadapin na kawan pa nagkaykay sa haan to pay laeng. Isok ko na ing kayo iwaragawag yo tinaimbag adamag kadagiti tattao ko na. Nagmayat di pa nang ibaga ni Apo Jesus. Na ibaon dagiti adalan. Ngam idi agitarab trabaho da. No di bukod da nga laing, bukod da nga talento kasi dagitoy ka mga nangangato adal dagitoy nga adalan. Ngam tinang qualify di trabaho da. Amuda narinada nga adda ni Apo Jesus kadakwada. Di jay met kanya tayo kakabsat ti karit na. Do your best and God will do the rest. Hantay abukudan. No impagarup mon nga kuko mon, impagarup mo nga sikan, ti sinerbya mong kajibagi mon, bagsak dayta uray, nalpas mo amin na nalpas. Ginay, di pamilya, ng 5 anak na, masapol akastoy kayo, pilitam, agbalin ka ng kastoy. Natungpal da nga agpay so di kayat da. Ngum di di ayat, between the family, the love in the family, nagiinnagom damot, agtitinang si damot, agpipin na nga to damot, awang muti sinaranay, aging gajinaganak ka awan to laeng, bagsak to pay laeng, isogarod ti saludsod tatak, excuse me, ti kunana nga rod ka ti saludsod tatak, no mapantay to kanya na, kanya ti kunana ka, it's not how much you earn, ang mga kasano ka kinitam, how higher is your position, how high is your position, Timos sa ludsod nanto kakas ano kaado ti tao nga inayat mo. Dahil ti successful a pamilya, dahil ti successful nga institution. Kakas maaramid tay laeng dayta. Maaramid tay laeng dayta. No palubusan tayo, rinaen tayo ni Apo Jesus nga uray imulin, nagungar imulin, tapno agtrabaho kada tayo. Apay nga imuli sa dilangit, no impakita na tiki na Diyos na, idi nagungar, ad-adda, nga imparangarang na, nga isuna ket Diyos haan laeng nga tao, idi imuli sa dilangit. I-define tayo at imuli niya, imuli ken na iuli. Ascension and Assumption. Ni Apo Santa Maria, Assumption. Adda nang iuli asabali. Ascension, itibukod na ni Apo Jesus, imuli sa dilangit. Anya ti mensahe na daytoy, umuna, isuna iparparangarang na Diyos. Hawan ti makauli kada tayo, asi babagikan si kakarwar, itibukod tayo nga bilag. No kaya yo, wala umayon to ipakamu kada kami, imuli akong dilangit ko na, yun to, ibagak to nga Diyos kayon. Nya, no day nga bagi nga nagluumag, diet ka pa yan, umuna ta maitayab mo, diya ka mo, no, kasano pa nagkay-kay abmuntan. Imuli, impakita natin kasi suna, maikadwa, anya ti mensahe na dijay, titartarigagayan tayo abiyag ijay. Daytoy biyag tayo, daytoy lobong temporary. Haan nga dito, pagsaltekan tayo, matay tayo to amin. Mapunas tayo amin dito yung lubong, diyak amo na, dagbiag ka na kayong agbati. Nila, ganas mo, 5,000 ditawan mo, o mamam mo, munsiksikat to yung lubong. Haan, pumusay tayo amin, matay, temporary na gitoy. Anyang arti ko na, ti lubong mapunas ko na, ti laeng agbati, ti saok, the word of God, isulaeng ti agremain. Kaya na nga saun, digito laeng ayat tayo, iso ti mangidoron kanya tayo nga mapankingkwana iti imulyan na. Isugarod ti mission tayo, mangiwaragawag ti naimbag nga damag. Kapang umuna ngamin nga pangiwaragawagan tayo, iso nga rod dayjay, pamilya. Iso nga rod nga pagtuladan di ayat ti ina, ti pagtuladan nga rod. Kunana nga rod, dayjay kanta nga, sinong makapaghihiwalay. No, di ina kunana, kabailan na nga lipatin di bukod na nga anak, ngam ti ayat ti Diyos, haan. Anya nga rod ti aramidan tayo, palubusan tayo, rinaen tayo ni Apo Jesus nga nagungar, nga agtrabaho iti sibay tayo.
Palubusan tayo, rinaan tayo, nga kadagiti aramid tayo, adda ni Apo Jesus, nga mangkadkadwa, mangidordoron, mangpagpapigsa kada tayo. No adda pan nakaupay, inya ti bagana, go, papigsaan na ka. No adda pa nagbutang, patureden na ka. No adda sakit, ti kaya na umimbag ka. Nadda nga pa nagkikinaawatan, ti kayat ni Apo Jesus, adda kapya. So nga kung nakakalawagan nyo at di bagbagayo a successful or no, sanikwa amin nga sanikwa, no, awan ti kapya, diya mo, no, napnapanan na dahi ta pamilya. Huwag kakabsat, imulin ni Apo Jesus, ragsak tayo, tanapanan. Taapaya, daya ti tartari gagayan tayo, makauli tayo ito. Daya ti ambisyonan tayo, makikadwa tayo, kenkwa na, iti rupan-rupa. Anya nga tirang tayo mo, nga mapangking kwa na, palubusam nga agtrabaho iti biyag mo. Palubusam nga agtrabaho iti pamilyam. Iwaragawag mo ti ayat. Iwaragawag mo ti pinnakawan, uray no adda nagbasol. Iwaragawag mo ti kaasi. Haan lang nga bagbagim ti pampanunutam. Tapno makapantay to kingkwa na tuladem iso na anya dayjay. Anya ti naramid tinanang. Agyaman tayo kadagiti naganak, apaya inikkanda tayo ti biyag. Mas agyaman tayo kengkwa na, apaya inted na jibiyag na kanya tayo. Binaliktad na ni nanang, inikkan na tayo tibiyag ni Apo Jesus, inted na jibiyag na kada tayo. Ang kakading agyaman di jay. No surutam di ibagbagana, iwaragawag mo tinagan na. Spread the love, kuna tayo. Itid mo ta ayat. Kasano kadakkel ti ayat nga ipapain mo, umuna ti pamilyam. Adda ayat mo, mariri na da nga tao ka. Mariri na da nga daya mo, wano man naging bubukod ka. Panunot ka. Mariri na da ka di nga, adda ni Apo Diyos, gaputa kinasayaat mo. Iso na ti ari ti kinapakumbaba, na padasan ti nagpakumbaba, no saan, ditam. Datamo ti imensahe na, napanan, sinanama tayo, mapantay tumat. Anya ti armas tayo, ditoy. How to deal with these people, how to love these people. Kas ano pa nangayat tayo kadagito yung tattao. Isugar dahi ti awis na kada tayo. Tata imulin ni Apo Isus imunan, anya mo ti aramidan tayo, tarigagayan tayo. Datayo tatari, naan tayo ti kadana. Word communication, sandi pa'y tata. Communication, sa dino ti communication, tinsala pampanunutan tayo ka ijay. Adayo, through technology haan. Communication, proper communication to your family. Iji trabaho. Adda ka din nasayat nga communication pa nagsasarita. Sa bagay, da kayo mga daan tinana. Nagitay mamarites, oray no awan, oray handa mapampanunutan, nagsasaod, da communication, da naunag yung communication ti mamarites. Adnya, naawatan nan, oray di mo pa na ibaga. Ngam ti communication ko na naiso da jay, panagsisinakit, panagiin na yan. Communication sa din no, di pamilya. In the end, communication to yourself. Masapol nga rin naan tayo mat, andyan ka mo urupo, us-us tupay tar aramidam. Nabiyag ka pa'y wano natay kan. Among pa'y ti agayat wano haanan. Rupo, sino ti serserbiam? Ni Apo Diyos, wano tabagbagi mo. Wala kayo. Natibagbagi ti serserbian tayo, Apo, pakawanan na tayo kuma. Communication. Kasao tayo, ayan mo ka din. Kasao mo ni Apo Diyos, communication ka ron. Naka-communicate ka kadi kanya na, Apo, makaayo akpay ka diti imatang mo, no para kanyak later aramid ko. Apo, kadagiti gundawing agserserbi ak kadagiti tattao, maririnam kadi nga, maririnada kaditi ayat mo, no siyak ti serserbi akong. Communication. Di agasawa no, awanan ti communication. Uri agsasauda, ngam awanan ti communication di puso da. Nagbalin nga institution, not anointed by the Holy Spirit. Dagiti agkakapamilya, uri agsasauda, no awanan ti communication di puso da nga agsisinakit, agsisinnaranay, not anointed by the Holy Spirit. Haan nga inanointan ti Espiritu Santo, institution ngam haan nga successful, haan nga fruitful. Ala kakabsat, we pray, agyaman tayo kini Apo Jesus, dito yung inararamid na. Agyaman tayo iti dito yung saksakripisyo na. Aw-awisan na tayo mat. Spread the love.
Mamati ka nga dani Apo Isus ti sibay. Mamati ka nga trabaho isuna. Iwaragawag tayo. Umuna iti pamilya. No naayat mo ta pamilya mo, automatic rumor daytan. Agayat ka mo ti sabalin. Ngam basic no, diya pala unag ti pamilya ka mo maitudan. Hamo ekspektaren nga makaayat ka mo iti sabali. Isong ijay ati pangrugyanan na. Nga lakakabsat. Nagungar ni Apo Isus imuli. Ngam na tayo abinaybayan. Rinaan tayo ni Apo Isus nga imuli iti sidong ti pamilya. Iti sidong ti gimong tayo.